Arkoi niphai phor ni prekjam ahavar along ta Rongker arklidun. Rongker karkli apharman pherangke abitung atum Rongker karkli adim kahumridam. Arkoi niphai phor ni prekjam ahavar along ta Rongker arklidun. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathik ateng Arkoi niphai phor ni prekjam adim Karbi atum Rongker karkli asonsi Duar Amla constituency arlo Vothatlangso Thangsing Sengnar arong lapen Serdihun Langso Teron arong along ta Rongker arklidun. Karkli ahut vomut vokan mesen, lasi kevangji arni ta rambeng ramphan aveji pusi kurusar atum pen than pachinipon. News Desk Report, Malong News. Aphrang ke nelitum ke karkli kerpon labang ke February 5 tarik si kerpon bomlo, damtang la singkan anta. Sitame council pen bang pangdak tanglo, amatsi penang abang ke nelitum council aphan akha pen ma council alam to sar tira ma sar aphan ining kehang ining karong pen alam kechun nang pu pensi pini pen ke nelitum la January 5 tarik si Rongker ponlo. Labangso Rongker lake Nibot Rongker. Labang ke vo phak aphai abang lake, mai phak abang jon ni, lapen vo abang jon 18, lapen hanve abang jon 4. Labangso pini ase karkli phejo abang ke nelihin kurusar pen kamatha ateng ke dak Serdihun Langso arong abang ke, rong rup PF methai pusi chini, vomut vokan mane hanve ta ejon jon vet, lapen karkli aphejo anta me-et methai si thekponlo. Tangte nanglitum labangso a-Rongker ke karkli pon aningkanvang ma mate ningkan isi hini lason kapadak pon do? Labangso abang ke rong rup keboi kesung ta do-et, iti apotsi nelitum padak pondet, ningkan isi ke kerponpe, pen puthot aningkan kerpon, ningkan isi padak pon, ningkan isi abang ke lapu ingtat tipon chot, ingtat chopon chot si klem ponbomlo. Tangte nanglitum la Serdihun Langso arong along nanglitum council pen Rongker ahem aboha nanglitum longponlo ma? Nelitum ke chohang dambomlo, sar Prabhat Karo along abatai batai neli ta chohanglo, neli ta, neli pen ta chechaklo election ahut. Sitame nangrappo pu amat non kedamtang an ke theklonglelang kachikerap abang ke council. Rongker karkli apharman pherangke abitung atum Rongker karkli adim kahumridam. Arkoi pho arni Nijang Karbi Anglong along ta prekjam adim Rongker arklidun. Jasemet Kolonga Sing Inghi arong, Sar Senot Mohon Ronghang arong, Borthorpi Chekso Joysing Kramsa arong pen chenglok adim pherangke atum humridam pado. Kahumridam along along tinta vomut vokan mesen, lasi ningkan isi klem medam meji pusi kurusar atum pen than pachinipon. News Desk Report, Malong News. Ta nanghin pen la Rongker aphuthak asapso vet tame than nangpaklar dun. Labang ke nelitum dak Sar Senot Ronghang arong pini Arkoi tarik 5. Nelitum la rong isi don pharo do-an, don suri do-an, tangka kelang an, maha kelang an, sok kelang an, sang kelang an, phek-i kelang an, aklim bini kedo, angphar bini kedo, saru kedo, sar-eng kedo, riso kedo, ejang kedo anta nelitum pini arni Arkoi tarik 5 pini labangso achetai, chordom achetai along nelitum kopi pusi chordom nangkok ma, lake nelitum ha, ilitum Karbi iphu iphi pen keplang, puruk pen keplang homoi sitame, arong tin sitame lason Rongker rong-op do. Ajo Rongker keklem atum do, anerlo Rongker keklem atum do, sitame nelitum abang ke ajo abang ave, anerlo abang si klemchot, lasi labang ke nelitum kadokave Karbi akhei lo pulotangte Rongker rong-op keklem ke ningkan isi pen ningkan ajang pen rong isi, asar isi, arat isi pen choklem chodam pen keme-et. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.